Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pecinta herbal, bagaimana kabar Anda? Semoga Anda semua sehat selalu dan dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips dan informasi menarik, yaitu bagaimana cara menjaga tubuh kita dengan memperkuat imun kekebalan tubuh dan mengatasi masalah flu dan batuk dengan bahan-bahan alami yang mudah didapatkan, yaitu dengan bawang merah dan jeruk nipis. Untuk bagaimana caranya akan saya jelaskan secara detail. Tetapi sebelum itu pastikan jangan lupa untuk menekan tombol subscribe, like, dan tanda loncengnya supaya teman-teman mendapatkan informasi terbaru dan terupdate dari channel kami. Oke, pertama-tama kita butuhkan 2 siung bawang merah dan jeruk nipis, dan pastikan sudah dikupas dan dicuci bersih ya, agar lebih higienis dan terhindar dari bakteri. Selanjutnya kita parut bawang merahnya. Nah, ini sudah kita parut. Kemudian kita kasih perasan jeruk nipis. Nah, ini selesai kita kasih jeruk nipis, lalu kita kasih air panas sebanyak 3 sendok makan. Nah, bawang merah memiliki kandungan antioksidan, serat, kalium, dan vitamin C. Dan jeruk nipis memiliki kandungan diantaranya vitamin A dan vitamin C, vitamin B. Jeruk nipis juga mengandung kalsium dan magnesium, sehingga bisa kita manfaatkan untuk mengatasi masalah flu dan batuk. Nah, ramuan ini untuk mengatasi flu dan batuk sebaiknya dikonsumsi 3 kali sehari 1 sendok saja, sehingga masalah flu dan batuk cepat teratasi. Oke teman-teman, itulah informasi yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat, dan jangan lupa teman-teman share video ini kepada teman-teman, sahabat, kerabat, saudara Anda, supaya video ini bisa tersebar luas dan lebih bermanfaat lagi untuk orang lain. Sekian dari saya, mohon maaf jika banyak salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.